bantuan-bantuan apa lai, seng ada. Su bagini baru mau bantuan. Pak Kapolda dan Pak Danrem, atas nama masyarakat Negeri Kariu, katong belum bisa menerima talalu sakti. Ini bukan satu kali. Bantuan-bantuan apa lai, seng ada. Su bagini baru mau bantuan. Pak Kapolda dan Pak Danrem, atas nama masyarakat Negeri Kariu, katong belum bisa menerima talalu sakti. Ini bukan satu kali. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.